Iti napalabas, naklaat ni Philip, idinakita dakan suset ni Alicia. Saan nang impadlaw nga agam amuday ti daytoy. Banag ang nakariribukan na. Ket naibaga na day ta banag kani Walter. Saan ang nagustuhan ni Alicia ti pan nakasangaili na kani Walter, ket impapan na apagtultulagan da kani Philip. Binagmagan ni Arturo, kalpasan anaamuan ti ama na ti panagkita da suset ken Alicia. At dalatta dagiti gundaway amalmalday kanagsangsangit ni suset. Banag apakaungungtan na kani Agripina. Imanlugot ni Arturo akumuyog kani Philip, tapno makita na ni Jimbo. Ngem nasurutan idaan ni Suset. Agpada anak laat da Alicia ken Suset. Ita papagayam, denggan nyo ti tuloy ti makalawas sa pakasaritaan anapauluan. Nasagraduan at talent-talent. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayar. How I cherish those moments and no one can take. Sana ka nagpindot. Ngam, anya ti inaramid na iti day ta abalay. Ay, agkapak mo tan. Nakalukat tirangangan. Jimbo! Saan ka nanguwar? Kasla may lasin ko day ta atimak. Jimbo? At tanti pa nagtipayog. Mabitlaan. Sino rita? Alicia. Sika. Suset. Apay. Kasano na amuam dito balay? Huwag gayam. Tapnowan makunkunam. Dumanod ka. Agyamanag. Agtugaw ka. Agyamanag manan. Jimbo, saan ka nga agal alikuteg, Kababain iti sa nga ilita. Suset, saan ka magta na makatimat? Anya ka diti maipaay ko. Makayayo aboy buyaan ni Jimbo. Nagwapo ti anak mo. Nagmayat ti ada anak na niya. Awan ka di ba iti anak yu ka ni Philip? Awan pay. Amang ano sa anak ko nga ganak pay. Basol ko matlaang. Anya ka diti maipaay ko. Saan ko kumaanamon adito ti balayo? Nadyak nalasin ti lugan ni Philip. Nagapo dito saan ka di? Ha? Sumumpat ka. Masansan nga umay dito saan ka di? Saan na kumapagulputan, Alicia? Anya ti relasyon niyo, iti asawa ka. Dimteng kano'y tayo ni Susit, Papa. Di dating baga di katulong. Apay arimar matla adagos. Ang mga ano napanpay lang iti balay da. Inusar na kanong pati kotsena. Nay, itaman pa nasadot ngagmaneho ka. Ayon gayam, kabayatan ngawan pa iti asawa.
Kayat ko apagsaritaan ta da Alicia kan Jimbo. Papa, Pinaguston kan. Maasyan ka kuma kini Alicia. Saan mo ariribukan ti piyag na? awan panggap ko amang riribok iti biyak na. Ngam ni Jimbo ti kapuna. Nenggem anay bagti bagak iho. May panggap kini Jimbo. No damom amat matan day diyang obeng. Kas na kayong ingas mo. Ngam adda nadlaw ko. Anya tinadlaw yo kini Jimbo. Saan mo nga anak ni Jimbo? Oh. Kasano ti panakamuyo iti dayta? Adayo ko mga kakaingas kayo. Saan kuma ati panagar-arapaap mo nga anak mo ni Jimbo? Tiga po na mang rakrak ti panagdinayo nga gasawa. Pudno gaya masikat ti agur-uray asa nga ilik, Suset. Anya ti maipay ko. Amo ka makigtot ka makakita kanya kwalta. Nasingad kayo hagkayom kini Philip. Kat amom amin apalimad na saan ka di? Saan ka amawatan? Saan ka nga agulpod pa'y? Anya ti maipanggap kini Alicia. Ha? Tsak naman alukunak ni Philip. Ada relasyon na kini Alicia niya. Kanadapayin anak na. Anya ka di timbagan ni Alicia ken ka. Sika di pagdamdama ka kwalta. Sumbatan na ka. Nabayag-gaya man aluklukon na ti asawag. Dahito'y tiladawa kidubingag. Dahito'y mo ti may salataman. Linibas ko ngayon nali iti album nagitiladawan ni Jimbo. Mas lapod no ti ibagbaga ni Papa. At niya ti pudno may panggap kini Jimbo. Philip, Oh, simangpad kagaya man, Suset. saan mo nga ilamang kanyak tayo talatawan? Amukon. Apay nga itala ang amamuag. Nabayag kaya man aluklukon na, Philip. Ha? Nakita tilugan mo iti sangot ti balay dani siya. Tsak laki tinadlaw iti. Nagkit-kita kayo di mo lang agam mo kayo gayam. At pa yan anak mo. Oh, Suset. Katanya ita. Anya ti panggap mo. Panawan na kon katin na amida. Ay, ating ka na, Suset. Saan ka kumagsangit? Saan ka to apanawan? Tsaka mo nurong mga mamati agpaikan ka. Kabalan na kaya malukuhan. Dumunggid ka kumakanyak. Sakbay ang nagamam mo ta. Sigod akain ayat ko ni Alicia. Katnadahan kayo iti anak. Saan ko nga mo? Nunadan kami iti anak. Awan imbaga na kanyak amasikog. Sakbay ang nagsina kami. Nagsakit, Philip. Mabuday ka. Ang mga namapukaw ka. Sa anak to amapukaw. Ulitak. Ay ayatan ka. Agasawa ta. Adda sinapataan ta ang sagradwan akaringkat. Nasa graduan. Amom ka di pa'y langas awan day ta. Kalpasan day to'y anaamuak. Nagkasartangag pa iso.
Ngampilya madanan dagiti aginam. Itinto siya. Saan ka kabalan kay payan iti anak? San ko akabailan nga ramitin dayta? Yak kayat amarakrak ti estado ta, kas agasawa. Maasul ko ti amin. Nawapasan ka may kaniti anak Philip. Kat nasakit man. Iptorak nukas pagalikan. Tamanawan na kun. Girl, I need you. I need your love. Matmaturog di asawa ka pinanawak, papa. Agsasaybak. Nadudog tiriknak. Dayto yung tibagbagak idiking kan, Philip. Inuray mo pa'y amadoktalan ni Suset ti may panggap kini Alicia. Yaknam naman na masurutan na tayo. Idi na pantayo iti balay dali siya. Kayat mo asawan, adda panagatap na idinking ka? Diyak ka mo, papa. Kat kasano numamuan na ang nagkuyog ta ide. Ang mga no iramraman na kakagura. Kasla makonsensya ako. Awan baso iyo, papa. Sa narumbang amaamuan ni Susit data. Ta sigurado ak nga oray ni mama. Makagura ka na kayo. Nayunang pa'y lang ti basol mo, mabaan iti panagulbod mo. Saan mo akapkap na ka no anak mo ni Jimbo? Sa akin din marakrak ti panagtinayong ang kasawa. San ko nga ipalubos sa mapasamak data, papa? Ay ati ko na iti asawak. No amom kuma asinakbayan ti amin. Awan kuma ti kastoy aparikot. Sandak ko man ababalawin, papa. Please. O sige. Padasak to kasarita ti asawa. No dumanon da ito'y kinaabalayan. Makagura laki de. Amumatan ti ugali na. Apay ngita lang ibagam kanya. Nginawagan na ka ni Suset. Saan na kumapabasurin? Kalpasan ang natuntunan na kayo kan nakapagsarita da kan ni Alicia. Imay nagdamag kanya. Ay, nakalaparikot na ito, Walter. Saan ko pa nakasarita ni Alicia? Ngam, palagunak. Saan na nga inaklon nga da relasyon nyo? Kano anak yun ni Jimbo? Nga magataban. San ko ang makasarita na saya? Kat day tatidakkel a problema. Naimbag kayo unay kanyak, papa. Kat, damagaga kita niya mga ibagayo kanyak. Suset, di ka nagsangit iya. Pasensya kayo. Diyak magawidan ti panagarubos na gitiluwag. Ita na nga mapatasag ti agsang. Mabutangak pa ba? Gusto nan iha. Ay ayatan nakaunay ni Philip. Ay ayatan na. Kat ni Alicia. Saan na ka di nga ay ayatan? Pasutan tinapalabas ni Alicia iti biyag ni Philip. Awan ti relasyon da iti agtama. Nga madanak na, papa. Iha, saan arumbang amarakrak ti panagdinayong agasawa? Saan mo nga ilingad dagitalwam, Suset? Nakalablabaga dagiti matam. Anya tinagsangitam. Mama. Umot
Nga ka mapukaw ko ni Philip. Tsaka ito parang karakti panagdan namin ang asawa. At adda lang nga ti panagaribog mo. Saan niya ti ibagbaga? Tsaka ito pambo nyo na ito eh. Ibagag ka na kayo. Nga magkari kayo kumakanya. Saan nyo asal-salangan din ni Philip? Apay, anya day da? Mama. Saan kayo kumangagong? Kasano ang makasarita ka anasayaan? Agsangsangit ka man. Inan-ano na ka ni Philip, kunak. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever and I Oh, mama, da kayo magkaya. Dumanong kayo. Awanan ka itibain, Philip. Oh, Pagsangsangitam kit din ti anak ko. oh, Day, pay! mama. Mama, apaya tungtung pandak badan. Amok. Adda na ibaga kada kayo ni Suset. Parikot mi dahito nga kasawa. Kundam no asino ka akasimbatan. Maluksawag ken ka, Philip. Si kapay laang tinakapagsangit ken ni Suset. Nasa isaya at laangan nga adsina kayo. Oh, saan? Diyak kahit amarakrak ti panagdin namin nga kasawa. Kat anya ti kayat mo mapasamak? Mayat ka man kun saan. Alao kun itidennam ni Suset. Kat saan kan apulos ang makaasidag kan kuana. Girl, I need you. I need your love. Agyaman na ta pinadanon na kapalayan. Kaya't kung agsarita ta may panggap kadagiti anak ta. May sakapay akong sentidor. Saan mo ko maasawon tayo ta, balayan? Awan ti kang kanunungan. Napatag kanyak ni Suset, tayong bilang kumatan nga anak ko. Gaputag asawa dan kini Philip, kat arig na may satan abagi. Sa anak nga lilawan, Arturo. Ang mumlakit di dagiti aramidan ti anak mo. Ay ayatan ni Philip, ti anak mo, abalayan. Di mo ko mapabasulat. Ag tinulong ta kuma, tapno maornos ti parikot da nga gasawa. Diyak kayat nga adda nga agsagaba ti anak ko iti denna ni Philip. Abalayan, saan ta kuma pagayatan ti panagsina da nga gasawa? Lading itak. Awanin ti dengga kasaom. No awanan ti sabali nga ibagam, pumanaw kaan. Mama, Kat, anya ti pagsangitam? nulpit kayo. May liwakunay ni ti asawa. Apay parparigatan da kiti kastoy. Apay alap da ka makisarita kan kuana. Kalpasan ti panang loko na ken ka. Kayat mo pailaan ti makiden na ken kuana? Ay, ti asawa. Takayat nga sino kami. Maag ka. Nagtanawag iti itawa itay nadlaw ko pimanawan. Nadlaw ko kumit kita iti silit ko. Nagalitlit iti asawag. Isardang mo, hindi ta pa nagsangsangit ko. Ingka agdigusan, taad da pa pananta.
manipod dimtang ka, saan ka pa nagtimtibak? Kunak man no kinitam ti asawam. Pinadanon nak ni mama. Ngam sa nanging palubos sa makasaritak ni Suset. Babalawag ni Amalayan iti dayta abanag. Imbis ko mga tinulong kami ang mangurnos iti parikot nyo. Saan ko ang mababalaw ni mama, papa? Kat, anya ti plano. Awagak ni Suset. Banang kahit nakasumpatan. Wenno saan? Kasaritak ni Walter. Iho, saan ka kuman ang mangiraman pa iti sabali? Ang mga nuad-adda kaguran ka. Masapol ang maornos ti amin, papa. Jaki palubos ngagsina kami, nga agasawa. Ite ka di pahingar orayan nak diti parke. Traffic namin. Di mo pala ngamin imbaga nga umaya ki di balayo. Ang mga numadanon data da Suset kan mamana. Katdakdakas pa iti panunutan na. Ha? Anya ti kayat maasawan? Imay day balay. Ngamsan ko a pinastra kida. Nadlaw ko ang naungot ti mama ni Suset. Kat nagbuti nga kiti mabalin nga ramikan na. Talaga ang naungit ni Nana Agripina. Anya nga ti plano ta? Nagsaandak nga inggaan ariribukan. Kapilitan nga agbakasyon kami pailaan iti Cagayan. Nadagsinsakit di una ti problema, Philip. Agsasaro ti panagitanggwap mo iti arak. Manipod pinanawan nak ni Suset. Saan ko pa nakasalita? Ipaidam ti ina na ti panagsarita mi. Atay bagakin ka. Amom, inawagan nak ni Alicia. Kat nagkita kami iti parke. Anya? Masapo na maamom na ito. Nagkuyog kano da Suset ken ti inana iti balay da Alicia. Kat, apa yan ti panggap ta? Saka mo, ang tipanggap ni Alicia, umadayo dalangin. Tapos saan na mariribok ti biyag na ka ni Jimbo. Iyad dayo ni Alicia ni Jimbo kanyak. Saan ang mabalin? Talaga gayam asaan nak nga inggaan, Philip. Anya ka diti basol ko kada kayo tapag titinulungan da kariribukan. Nagbidot ka, Alicia. Amo ka nagkita kayon kan ni Walter. Kat naibaga na lakit di tinagsalitaan. Pinanggaptak pa'y arautin da Suset kan mamana. Pangasim. Saan mo ko mga ipano ni Jimbo kanya? Naminado ka di ngayon bagakin ka. Saan mo akap-kapin ano ni Jimbo? Anak ti kabsat ko apim musay nagpasngay. Talaga gayam asaan nak nga inggaan, Philip. Anya ka di basol ko kada kayo tapag titinulungan da kariribukin. Nagbidot ka, Alicia. Amo ka nagkita kayon ka ni Walter. Kat naibaga na lakit di tinagsaritaan mi. Pinagpanggapan da karauten da Suset kan ti inana. Pangasim. Saan mo ko mga ipano ni Jimbo kanya? Naminadon nga imbagakin ka. Saan mo akap-kapin ano ni Jimbo? Anak ti kabsat ko apim musay nagpasngay. Anya? Naminadon nga imbagakin ka. Saan mo nga anak ni Jimbo? Saan ka maawatan? No apay nga agar-arapaap ka maadaan iti anak. Gapo ka di daging gayta. Katawa pa'y anak yu kan ni Suset. No kahit nakabalsan iti panang baybay akirikin ka. Amom ka di akasakitan iti may sa alalaki. Asan na akabulan
ti makaputot ako nada. Awan ti panggap ko akasta. Jakmat panggap ala isan ti kinalalakim, Philip. Apay asan mo pa'y lang imbaga at ako sa kanya. Gabuta jakon kaya ta maipalagip. No kasano ti kinaranggas ti asawa ti kabsat ko. Naisot ti mangipalpalagip iti nakatayan na. Linipat ko tinakas ang anak banagan ti kabsat ko. Katimbilang ko na pudno nga anak ko ni Jimbo. Lating itak. Naambok na kumatakos, Alicia. Saan ko nariribok ti panagbiag yung agasawa? Kasta ti kayat mo asawin? San ka papasolan? Manipo dita. San kan ariribukan pa, Alicia? Paguli mga kakon, tibiyak mo. Ladingitak nunay baga kanya Alicia ti parikot yung agasawa, Philip. Sapay ko maatas anak akagura. Maawatan ka. Nabayagan nga gayam ta, Walter. Apay, awan pa mo ti santa anak kinawatan sa kani. Owen, agad kasano nga ro din. Patuluyan ka di pa ni Alicia ti pumanaw? San ko nga mo? Awan karbang amakibiyang itibiyag na. Ingkari ka paguli mga kakon. Ket, kumusta kayo kani Suset? Saan kami pa nagsalita? Naulpit ti inana. Kahit nangagsina kami ng kasawa. Ipalubos mo? Saan? Saan kong ipalubos ang marakrak ti panagdin namin ng kasawa? Kaputa nagkinari kami itinadaag ng altar. Iha, naimbag ta nakapanunot kan anagawi dito'y balay. Ta mariribu ka ni Philip iti mapaspasamak kada kayo nga gasawa. Naglibas ak. Saan nga ipalubos ni mamang agsarita kami nga agasawa? Alya, Ni Philip, Papa. Mahilig ako na ni ti asawa. ay Jack mo. Ang mga no sumangputan nito matamtam. Mabit lang tawagan. Arturo! Amok adito tinagkamangan di Suset. Ilukat mo diri daw! Nagtawon ni Mama ni Pasak. Suset! Rumor ka! Saan laki di ang mamingga ni mamang mo? Ang mga nuad-ad ariribok ti pagtungpalan dagiti pasamak. Maag ka! Apay nagbalin ka akastuyen, Suset. Luklukwan na kalangarudan ti asawam. Mama, papanan tayo. Saan nga iti agturong iti balay da iti akalsada? Saan mo anadanon ti asawam iti balay da? Sa dino ti among nga ayan na. Mama, Sumungbat ka! Den naan na lakit di da nga Alicia. sana pod no dayta. Sana maramid ni Philip ti mga rakrak iti panagdan nami. Talaga ang maag ka! Lipliputan na kalangarudan, kastapay lang tigunam! Saan ko mga kasta ti kinadakas ti pagkitkitahan nyo kanyak? Sana kadakas sa babae. Amok asalimot-mutan ti dayaw ko. Saan kan ngagin ko kunapay, Alicia? Parwaram ni Philip! Mama, kalma kayo ko, Ma. Sanak nga anawaan! Sige. Palubusan kayo nga agsukimat iti o nagtibalay mi. Nyamsak pa'y dayta. Kaya't ko ading ganyo pa'y tibagak. Suset, saan nakaaliniputan ti asawam? Alis,
Naadaan kami iti relasyon. Ngamsan kami ang nagsindublian. Tinapatpatagam amuan nyo. Saan nga anak ni Philip ni Jimbo? Ani, Anak ti kabsat ko ni Jimbo. Nakay anang ipasngay ka ni Jimbo. Gapo iti kinaranggas ti asawa na. Ket ita. Pangasyo. Pagulim ikenyo ko man tipiak ko. Kalpasan ang napanagnakan nyo kini Suset, asaan ang nagbasol ni Philip abalayan. At tinulong ta kumaamang risot iti problema dagiti anak ta. Pakawanin ako Suset. Awan ti basol mo kanyak, Philip. Ayayatan ka. anya ti kunagken ka, Suset. Saan ka agbalin amaag? Naglawag lang arudan ti panangluko na kin ka ni Philip? Abalayan, Siya kundi makisarita kini mama papa. Agpagpag-asya kita kayo. Palumusan na kami makapagdanamanan kini Philip. Tsaka kaya marakrak ti binangon mi a pamilya. Sikati makamu kayong agsasarita. Saan dakon nga iramraman? Diyak kahit na nasakitin na kami yung kanyak, mama. Ulitak man ang tagpagpag-asi ka na kayo, mama. Pagkaragsakan nyo ka diha makakita. Iti pa nagarubos to kitiluwag. Pagkaragsakan nyo ka iti pa nagsagapak. Saan nyo ka diha kayat nga ragsakak, mama? Suset, talagang nga aton tinagbalbaliwa. Napanagnikakon nga ayatom ti asawam. Girl, I need you. I need your love. Suset. Agari pasay manan na kitilwan. Ada ka ti pa'y rumpang nga pagsangitan. Philip, Ada dalakit merod ang nagarubos na kitilwan. basol ko ti amin. Nasan ko nga'y paidam kumakan ka. Tinatanta kumata ko si ti anak. Namapalin santa ko man na lagi pang tinapasamak. Panubok amin, tapnod at dapay at tumibker ti ay na ita. Kasanuno saan ka may payan iti anak. San mo apanunutan na ita? Tsak maliklikan na panunutan. Yung sapay ko ma. Sana daw ito iti rason na sana naragsak ti panagdanata nga kasawa. Lupang panunod ang mapagtultulagan na ka ni Philip. Nagbindot ka. Saan nga mo tigayam kong umayak ito'y? Ken, anya nga ron ti panggap mo. Awan mat siguro ti dagas na, no, pasyaran ka. Gapo tabaro ka pa'y. San kon nga ibilang ti bagik anawaya pa'y. Sika siguro kaayan ayat ti gayam ko. Saan mat nga taadakas? Agbalintang agpagayam. Amom, masyanakan ka. Kalpasan na naamuak na itinaglasata mapanubok. Agyaman ak.
Nga madadala ang amadudog tiriknak. Naadama nga si kanya. Iso pang panunutek ti umadayo langan. Patuluyam ti plano nga madayo. Tiyak kaya tasyak ti pakarireview kan ti biag da Philip kan sa set. Agdendin na damanin. Maragsa ka na ka makamoy ti dayta. Namimpinsan na nalipata kon tinapalabas mi ka ni Philip. Nuhapay nga nagkita kami pa ilaang. Kunak no saan na kun awalagi pa Suset. Kat insukat akon anamin pinsan kinipilip. Mama, di kay ko man nagpasugnat kanya. Da kayo lang tatiinak. Nauray niya pa'y timapaspasamak. Asawak ni Philip. Kat da kayo tiinak. Kat, kumusta kayo mo tan kinipilip? Nagsublin di kinaragsak ti panagdanami, mama. May salang ti pagdandanagak. Ang mga nudjakon may kaniti anak. Kat agsapol iti sabali, amakay pa ay kenkwana iti anak. No dayta ti pagragsakan na. Itad ko ti waya-waya na. Anya ka di maninday tangay bagbagam. Nagbalin ka ka din amaag, ha? Gusto. Di kay kuman agongat pa mama. Apay ada kay tinangilo ka titiri daw, papa. Ti asawak. Manipod si Mang Pat Philip, saan pa rin ti kwartuyo? Saan anangal daw? Oh, ang mga masakit. Anya pa'y tinadlaw yung kingkwana. Naliday, kasla makaluluwa. Apay nga ta. Anya ti problema na. O sige, dano na kiti kwarto mi, papa. Oh. Apay nagsangsangit ka. Anya man ti problema. Nagkapuak ni Doktor ito bigat. Pasul ko ti amin. Oh, Pakawanan na ko, ma. saan ka amaawatan? Saan ka na maipayan iti anak? Pasul ko ti amin, Philip. Saan ka kagura no mapanunot mo ti? Sumakak iti makaipaikan ka iti anak. Nya. Siriring kayo pa'y kahin, papa. Mariribu ka na kada kayo nga gasawa. Anya da ito'y na mapaspasama kada kayo. Ah. Kahit ko di makalipat, papa. Sana ni Suseta kimpasol. No apay asan kami ang maaddaan ni anak. Siyak di problema. Ah, anya ti sasawa. Papa, ang mga siyak na diferensya na. Anya ti pagkunaam iti dayta pili. Nagpa-check up ka ka din iti doktor. Basta, papa. San ko nga mo? Noan niya ti kay papananda ito eh. Girl, I need you. I need your love.
Sa balin tula siguro nagundaway akasaritam ni Suset, abalayan. Bareng nasaya at tong tirik na na. Apay, anya manin ti mapaspasa magkadakwada nga agasawa. Awan ti problema da, abalayan. San na kumaapagilimudan, Arturo? Sumagmamanon nga aldaw ang nakapupuklatan ni Suset iti kwarto na. Agmamayo ka no? No adda sakit na, apay adiyo ipan iti doktor. Saan ngagtal na tinakam ko no jak makasarita ti anak ko? Oo, sige abalayan. Itulod ka iti kwarto da nga gasawa. Bareng saan pa'y anak katuro. Diyak na ko man kaya ti uminom iti nasangar. Nga awis mo ba? Papay, anya ka di ti problema, Felix. Saan ko kuman na mawatay tayo, Walter? Ti anya. Adula amin napakariribukan. No saan nakaamaipayan ni Suset iti anak, kumita kay ti sa bali. Dahil datisan ko akabaalan nga ramidan. Ay tagtiasawag. Umsak di hindi problema. Anya ti kaya kahit maasawan. Ang mga nusyak ti addaan iti diferensya. Pare, apay kasta ti pampanunutan. Agpakita kayo iti doktor Pabuti nga ka. Ang mga nusan kunto amaaklon ti resulta. Siring ka pa lang. Makapadagas kang katagpuyat. Matayak nila ko man. Saan mo kumaasawan dita? Amok, marikrik nagmatlet. Kaya't nakapapasan. Sana. Yakan nagsagaba kay titinak. Kaya kahit ko payas siyak di masaktan. Ay, ayatan ka, unay. Kasta, Ahmad. Saan ka kumang nagsangit? Ala, maturog tana. Kaya't ko anak-anak ko pagkan ka. Kabayatan ti pan naturog ta. Nalusyaw at talaga tilangam. Di ka ko magpa-doktor. Ang mga nukumaro pa iti sakit mo. Mayat pa lang matirik na kita agsuksuk-atak naman. Ita'y makadano nagtitoy kan. Kakapsat kan maulawak matan. Mabit lang, agdi ko sa kuyugang kalaangan iti doktor. Talaga maulawak mama. Kasla, matali mo daw. Nene. Ang nervyosak mata. Susan! Minang! Mingay! Umaydak magtulungan! Itaray tayo iti ospital ni Susan! Kumusta di asawak, mama? Anya tinapasawak kang kuan? Tinapagtanakan ni Finip. Um, Nasayatan tirik na. Rumarakmat lang dito ospital. anya? Agkakapsat tila nga anak ko. Anya ka di marikrik na. Maulawak pa lang. Ang kapalak na ito eh. Kagangay lang nga magkarik na. Kiti pa nagkapsat kan panagulot ha.
Pagtatagsana. Anya, pudno ka ni. Saan ka kaya maragsakan, Philip? Kamaod siya na. Madaan tanto matlaangan iti anak. No kasta. Agyaman ako na, Diyos ko. Mama, tsaka iti makikonfine dito sa ospital. Sa anak mo na masakit. Ay, mabit lang haron. Tamapan ko kasarita dito to. Sikapay lang ti makamu iti asawang Philip. Uwan, Mama. Suset. Anadam ta si Kukma. Kahit ko ato mahao ti anak ta na salunat. Ito na ang araw natin. Anak ko. Oh. Anya pala ti pagsangitan. Agyaman ako na iti Diyos. Tanasalon at kaming agin. Kanagyawan na. Adimtang matlaangan tinabayagan nga inururay tanga anak. Kamaudyanan na damot laangan apo ko kagwapo pa. Talaga ang ragsak kayo nagapuan niya, Papa. Word, Philip. Sa bali latirik na ti adda apo ko na. Philip, nakaragsak taytan. Uwan. Ay, ayating kaunay. Anya ka matayan, Nicole. Idi sumpay lang data cellphone mo. Agawaan ta tag merienda kat agsublita pa iti universidad. Anya? Agsublita pa lang? May salangan na subject tayo dyan. Naimbag ko manong dinaungat na di bakit abalasa nga maestra tayo. Major subject pa nga ron tayo dyan. Masurunak. Pampanunod pa'y kit din nga i-drop da dya subject. Baliwak tulaangan nga laan into next sem. Irregular kanton Uray man. Jakmut gumana ta makapagturpos. Excuse me. Sung batak to'y awag ni Robin. Hello? Saan pa ang alpas ni klase? Agaraga, ada kahit universidad mo niya. Adak dito'y fast food. Agmermerienda ak. Kaduak ni Iris sa gayem ko. Amangan no, sa bali man ang tipampanunod makaduak kat agselos ka. Sa arag ng selos, ang taloy ka ka. Nagsapa na nalpas ti klase? Adapay na bati ang may sa subject. Masaduta ka mga ten. Sukurin ka dita, kamapantag pa siya rin page. Kan addan to papanantayin ton rumabrabi. Mabit lang nga, bagak ka ni Iris. Iris, intayin to ka no agpasyarity bits. Takayo lang agsubli ak pa iti klase. Killjoy ka talaga. Robin, saan mo ta kayat ni Iris? Kayat ko, kakuyog ta kuma. Uray ta saan pa imot nga alas 6 numalpas ti klase mi. Wow! Nagmayatan ti Maris ti lumlumnek nga init. Apagisulang ti dadanon tayo dito igid ti baybaya. Nagwapo gayan ni Robin. Italaang amasit ka. Inaibang kumatikayan ayat mo, Iris. Tapno di ka umapapal, ngawan ka pareha na. Wow! Agpaapal kayo talaga. Amumot lang ti umapal aya, Iris? Awan pa'y boyfriend ti gayim ko, Robin. Yam amukan to, kalimanong balduin. Damdanin margrag iti kalendaryo. Yam di na pala mapanunot ti mga sawa. Anya? Pilyo ka talaga. Nakalunukan ti init. Manggapon sumipngat dito igit ti baybay. Papanan tayo pa'y. Mamuan yun to. Apay, mabisin kayo ka din? Saan pa'y matkit di?
Anya lang nga oras, itayag merienda kami. Ito na ang araw natin. Anya ka di ti daydaya mo dumam. Makapungpungtot ka lakit di manan. Tanakarupangit ka. Anya ti orasan. Dandanin alas 7, awan pa di anak mo. Jack man amo nanyat nakaladawan namanan. Ang mga nagkuyog damanan kini Iris iti Mool. Awagam ko nga. Amangan mat no addan kaayan-ayat di anak mo. Saan ko nga amo? Rombang ko mga ammom amin ang mapaspasamak kin ni Nicole. No adda pa kay sagmakan na, basol mo. Ay, kalma ka kumalaang. Ala, bayang, awagak, tapno sumardeng kan asumanao. Baramat gayan, tinangawisan ka data ni Roby. Jack lang, hindi kaya uminom iti na sangal. Nangin ko rin yarsas mo kali Nicole, Iris. Ah? Saan la pag-iinuman na ito? Mabarin pa itag sa sala. Anya? Makakatao agiti lang am Iris. Talagan sa nga umapal ka. Tani, awan mo't ka partner mo. Problema ka di dito? Agora kayo at awagak ni Manong Bagwin. Agawid ak sa laan. Ay, si kantumot nga min, Robin. Oh, makawawid lang nga roda ni Iris. At datay lang arudan dito eh. Kan may sa saan tayo matngagbayag? Ay, papa. Kunak nawat maturog kayon. Pagpakadaag ti isasangpot mo. Nagbasa aki di pagiwarnak kabayatan ti pananguray ko ken ka. Asino ti nangitulnog ken ka? Ukwa, papa. Saan ka nga agulbud kanyak, Nicole? Nakita ti panaginagakyo iti dayjay alalaki. Ni Robin dayjay, papa. Kayan ayat ko. Kunak tupay. Sa anak ang nagbidot iti atap ko. Agapan nyo. Anya pa iti oras iti kunam, ha? Ako, papa. Siyempre, nag-enjoy kami ngamin. Kadok ni Iris? No mapanoy-nuyan ka iti dayting aramidem. Pagsardangan kalaangan nga agadal. Sige. Mapan kan maturog. Inton bigaten agasarita ka. Ulitem pay daytoy. Pagsardangan kan nga agadal. Girl, I need you. I need your love. Di mo lakit din may pabigat, di ta panagungungit mo, Mauricio. Rabi iuna yun. Kasano ajak makaungit? Kat nakainom asim mangpet ni Nicole. Anya? Nakigtot ka. Kasano nga amom ti mapaspasama ki anak mo? Kat mabaybay amutan, ha? Saan mo asawan ti kasta? Takanayon mo tabagbagaak. Tinagdumaan talaang nauyong ka. Kakaiso na nga anak ta ni Nicole kat dungdungwag launay. Ad-ada saan nakaapatsyan no na anos kalaunay, Adora? Isongsong dayjay akaayan-ayat na. Saan ka na mas daaw na adan ka ayan-ayat na? Balasa ka ni Nicole. Napintas ti anak ta, kat gagangay nga adu ti agaram kan ko ana. Kanunungan pailaang? Pasol mo dahito no dakas ti pagtumpanan ti anak ta. Sumardeng kan nga agungat. Kayat mo aya, ti mapuyatan. Bigat lang. Makita jay anak mo. Alano saan ka pa'y amaturog sa anak nga rod nga iramraman. No di ka pa'y lang sumardeng nga sumanao. Inak makiturog iti kwarto ni Nicole.
Ay, agmamayo ak tumankit din na mabigatan no kastoy laang. Dahito iti kapit, Nicole. Medyo napait, ang kabasit ko lang ti asukar na. Agya manak, mama. Ni papa, maturog ka di pa lang. Narnikan pa ilaang tapinanawak iti kwarto. Nasakit ti ulok, mama. Kan maulawak pa lang. Ikarigatak ti mapan iti pagadalan. Ituloy naklakit di apagungtan ni papa. Pinagungtan nak, idrabi. Pinabasol nak, abinaybayan ka kano. Kanya nga minayahati ba ka isungsungsungam? Kuha, mama. Diyak ka mo nga itibar ti pangawisan ni Robin kada kami. Napilitan akmatan nga iminom. Nicole, uray makiayan ayat ka. Pilyam mat, ti pakiayan ayatam. Ay ayatak ni Robin, mama. Nasingpat mat. Hindi mo ikalintagan ti kayan ayat mo. Adadala ang apagungtan na ka ni papam. Kasano ang may bagam anasingpet no muna ti uminom iti anarak? Sige, mama. Inakagtigusan. Saan tapay analpas ng agsarita? Adada apagungtan na ka ni papam no liklikam. Ngamala daw ako ni ti klasik, mama. Sa pagtulangan ti agawid din tun malam. Ne, kaldawan. Ngamsan pa erimor ni Robin iti kwarto na. Nabartak man ngatan asimang pat idirabe. Ay na, awan pulos pagnakman da ito'y akapsat ko. Robin! Agring kan! Ayan, naturog ako kumapay. Maulang ka bumangon. Ne, saan mo't gayam ang nakatrang katiri daw? Makaturog ako eh. Kapala manong balpin. Anya kan aya Robin, kastoy kakadilatan, awan matlaangan pagbalbaliwa mon. Madamdam ako man nakasarita dag. Nabartag kan napuyatan na kitirabi. Kadwak ngamin ti kaayan ayat ko. Nataal ti kaayan-ayat mo, Nicole. Kasla na singpat. Ang oray anyat ibagbagayo. Sandak nga napilit nga uminom. Ay, jakla ko makayat ti sumrek ita, Iris. Madmadi ngamin ti pagpagik. Ang sigurado, ituloy naklakit di apagungtan ni papa. Amangan numabaybay ang ti panagadal mo. Masat sa dutak pa'y kitin nga gadal. Anya? Kat, makiasawa kan kini Robin? Ha? Hoy, ubingak pa yung makiasawa. Kasanon, no, aganak kami adagos. Dahita ko mati panunutom. Iso ajak pa'y kayat ti makiayan-ayat. Saan pa yan naladaw dahita abanag? Kasla, saan ako na makapaluspos kini Rubin? Jakmat ngamin kabaila na mapukaw iti biyag ko. Ngamin, ay ayat ako unay. Bakanting oras ko ita, mama. Madama ak ngagbasbasa kadagiti librok. Ngam, nalagip kayong awagan. Nasayaat no ipas nagmuti agadal, Nicole. Tanda ni Chak Mayulon. Mama, saan ka din nagungot ni Papa? Adinak na ringan? Kalmado mo da nakariing. Kasjila ang ni papam. Nauyong ngampatpat gan nakaunay. Imbili na nga awagan ka, ta sa apaam ka no ti agawid. Kasta ka di?
Kas ano na, wisan ni Robin. Oh, hello. Pwede ka matagsaon? Hello, Nicole. Mama, wen, mangmangag kayo. Masapa, malpas ti klase kinton malam. Girl, I need you. I need your love. Ay magta nakasangpat kan, Nicole. Kumusta mo't di pa naggadal mo? Nasayat mat, Papa. Kahit ako mapailaang panagadal mo ti asikaswam. Saan mo pailaang nga ipapuso ti bakiin na gat? At daom no a panahon iti dayta banag. Papa, pangasiyo. Saan da kami kumamot apag sinain ka ni Robin? Ay, atek ni Robin. Manulaang titawon mo. Napatpatag ka din ni Robin ngam iti panagadal mo. Kasta ka di tinasaya at akaayan-ayat. Isong-song nakangagbisyo. Santo na maulit, Papa. Paayabam dahi a Robin dito'y balay. Kayat ko akasarita. Anya? Papa, anya ka din di pang panggapan niyo. Saan mo ang saludsudan pa eh? Kaya't ko adwa kami lang tagsarita iti dayjay alalaki. Talagang ay ayatan na kanya. Saan nak na mapagkid ka dan? Kinainiliw kay di kalangan. Nasapa ka nagawid. Binaliwan na ka kinasarita ni Papa. Pinagong tanak. Tanaka inuma kasi mangpet idi nagkukuyog tayo kada Iris. Naungat gayam ni papang mo. Bagay dati kabalay ka ni Manong Baldwin. Panang ipatag ni Papa ti kinaungit na kanya. Hindi mama tinaanos kan na dungo. Dudwa kayo kadi nga gabsat, Robin? Pagpada na tayo nang ititadaktal ko. Gapo iti disgrasya. Naimba, tanay suro na ni Manong Baldwin na nangimaton ka na itinegosyo mi. Sakbayan na tayo na. Kasta ka di. Awan gayam, kaya't nakakanwa ka sa rita ni Papa. Kumuyog kanto kanya kinton malam. Anya ka no, tiba ka na kanyak. Delikadong samay. Namunagat umaakon nga ungtan ni Manong Baldwin. Robin, pangasim. Ay, no kaya't naklanga kasarita ni papang mo? Awan mo't ket di ti problema iti dayta. Tala daw man na simmangpat ti anak mo, Adora. Talaga sa anak adengdenggan ni Nicole. Saan mo kumaakanayon nga ungtan? Siyak tulatan ti makisarita kan ko na. Awagan man ket di. Imbagak payakayat ko ang magkasarita na ijay akaayan-ayat na. Taan niya't plano. Saan ka na makibiyang pay? Taamok ti aramidik. Anya? Ni, ada nagsardegadugan iti sango ti balay. Ama nga, no ti anak ta daytan, kat kadukanan ni Robin. Agyaw manak ta pinatgam ti awis ko, Robin. Si kagayam ti kaayan-ayat ti anak ko. Jak magustuhan ti ikikita kanyak na ito alakay. Kasla rukulan na ti kinatao. Kayat ka ama-am-am mo anaimbag.
Pimusay ra iti dadakkel ko gapu iti aksidente. Dua kami langan ngagkapsat ngagbibiyag. Iso, ti mangimat-maton kanang iti negosyo mi. Katsika, anya mo ti pakakumikumam. Nakaturpos ka din iti panagadal mo. Nagsardengak nga gadal, sir. Amom, patpatgan mi unay ti anak mi. Jak kayat asabali ti pagtungpalan ti biyag na. Numabalin, adaywam kumapay laeng ti anak ko. Anya? Bay, tatisan na mapalin. Papa, please. Santa kami kumamot pag sinaan ka ni Robin. Ay, ate kunay. Napatpatag ka di dayjay alalaki ngam ti panagadal mo. Kare, san ko abay-bayan ti panagadal ko? Makasarak kanto iti sabali. Saan na ni Robin ti pagsayangam iti kanito? Papa, noon yaman ti sanyo akayat ka ni Robin. Bayan nyo. Kasaritak to tagbalbali mo. Nicole nalakat yung agkari. Ngam narigat nga aramidan. Jag magustuhan ti panangisong-song-songken kaday jay alalaki nga uminom. Uli, tagpagpagkaasi ka ta kayo. Palpasan ti saritaan mi ken ni Robin. Masapul nga agtungpal ka kanyak. Dayta tirigat na ken ka, Adora. Nagbalinan na natangkan ti ulo di anak mo. Gapo iti panang kanunong mo ken kwa na. Saan na day tatiga po na? Di ka kadi maasyan iti anak mo. Marikna katay ayat na launin ni Robin. Shrak! Ti matungpal. Saan ka kumangagbali na naulpit iti anak ta? Maawatam kumatirik na na. Ang mga no sa bali pa iti mapanunot ng aramidan iti kasta pampamayam. Anya ti kayat mo asawan iti dayta? Saan ka kumangagpungtot? Pagsaritaan tayo pinasaya at daytoy. Ikam kumay iti gundawa iti anak mo. Kunak no saan kan na mauray. Pumanaw ako maitayan na ti parke. Mailiwak unay ka. Di na ko marakupan. Ado ti makakita ka data. Sa makadin nga ay ayatan. Ayatan ka, Robin. No ipawil ni papang mo ti ayan ayata. Sumurot kalangin kanya. Anya ti kayat mo sawan. Sakbaya mapanunot ni papang mo ay dayura ka kanyak. Akasawa talangan. Kunak no saan kan na mauray. Umanaw ako maitayan ni ti parke. Mailiwak unayin ka. Di na ko marakupan. Ado ti makakita ka data. Saan nakalin nga ay ayatan? Ay, ayatan ka. No ipawil ni papang mo ti ayan ayat pa. Sumurot kalangan kanya. Anya ti kayat mo sawan. Sakbaya mapanunot ni papang mo ti panangnya dayo na ken ka kanya. Agasaw talangan. Anya? Napudno nga ayatan nak. Umanugot kay ti pagbagak. Sumurot kan kanyak. Kat isang pet kay di balay. Ay, ayatan ka, Robin. Namawatan na kuma. Danto nakaguranak ni Papa. Ngamin nagkatatalakpay laang. Saan ka apilitan na sumurot kanya kita? Panunutan kumanay pagtimbaga. Basta tilaklaki pam, Robin. Ay, ayatan ka unay. Sige, nagawit ka nga rodan. Mga nusap-sapulin na kan ni papa mo. Orayak lang nagtibayo.
papati umawawag kanya ako. Limot gayam Iris. Naimbag ta saan kasi murot kini Robin. Di pa ikot agasawa ako man na di na oras. Nagitutak nga Rod. Dik nam namaan nga ibagan ni Robin. Ayawid nak iti balayda. Amo man. Ay ayat ko na ni Robin. Ngam, mabuting ka amang salungasing kadagiti dadakkel mo. Maawatan nak ni Mama. Ngam ni Papa. Naungat. Kan naingat unay kanya. Kayat na kanya pag sinain kan Robin. Saan ka kumangagdarasudos, Nicole? Am-am pa naimbang ni Robin. Laglagi kumkuma, nga awan ti umuna, ababawi. Sana napatag kanyak no anya ti kinataon ni Robin. Saan ka kumangagbali na maag? Masirip ka. Di mo lang amin ipasnag ti panagadal mo. Mariribo ka na kay Riz. Tsaka mo no anya ti aramida. Agpanunot ka nga na imbag, Nicole. Eto na ang araw natin. Kunak no damtangan ni Robin. Sa balimat ako ti nagsardang iti sango ti balay. Anay, may saala kay ti damtang. Agtaltalang kyaw. Kasta dito'y balay tikit kitaan na. Aday ta, agturungan dito eh. Mga no, atasap-sapulan na. Naimbag nga aldaw mo, Barok. Anya ka diti may paay ko kada kayo, sir? Tata Mauricio ko namlatan. Dito iti impatulduda abalay ni Robin. Sika ka diti kabsat na. Sakang paiso, sir. Anya ka diti masapulyo. Sige, dumanon kayo, sir. Siya ti ama ni Nicole akaayan-ayat ni Robin na kabsat mo. Maragsakan na kamakama mo kada kayo, Tata Mauricio. Siya ka diti kayo kasarita. Gaputa si kamat lang tinadanon ko, Baldwin. Nalpasa na kinasarita ti kabsat mo. Nga adaywan na ni Nicole. Diyak kaya't ama dahil ti panagadal ti anak ko. Bawatan kayo, sir. Kinapudno na. Uri ni Robin. Saan na pa'y analpas ti panagadal na? Bukbukuda nga imatunan ti negosyo na panawan da kiti dadakkel me. Naumak ti kabsat mo. Doa kayo kanulang ngagkabsat anabati ngagbibiyag. Wan, sir. Kinapudno na. Dakkel aparikot ko ni Robin. Tinakdangdanggan ti kapsat ko. Girl, I need you. I need your love. Anya, sinapol mo ti balay da Robin? Tanyat plano nga aramidan, Mauricio. Tinamok ti kinatao ni Robin. Nakasaritak ti kabsat na. Kat naamwat no kasano ti kinaloko na. Agsupadi da iti ugali kin ni Baldwin akabsat na. Kasano ang maibagam da ita kat saan mo pa'y mata nakita o noon naamuan no anya talaga ti ugali ni Robin? Oo, makanayan ti panagsarita mi kin ni Baldwin. Umdasan ti naamwak tapno adda apagin na daiwak ida. Ay, saan ka kadi maasyan iti anak mo? Adora, kayat mo kadi ama isagmak ni Nicole. Jack ipalubos ang madadael ti masakbayan na.
Anyan tulangan ti pagtungpalan ti biyag na no makiasawa iti dayjay a lalaki. Inururay ko ang makasangpet ka tapno makasarita ka, Nicole. Nagsarak kayo iti dayjay a Roven? Papa, agpagpakaasya ka na kayo. Saan niyo ko maapawilan kayan ayat mi? Talaga anatangken taulong. Sa anak apat patyan. Naulpit kayo, Papa. Nicole, sa anak ang maawatan. Napanak ijay balay darovin kan tikabsat na mismo tinang istorya kanyak. Iti tinaloko ti kaayat-ayat mo. Papa. Saan lang asika ti agsagaba? No madadael ti biyag mo. Gapo iti dayjay a lalaki. Manipod ita. Jakon ipalubos na agsinarak kayo pa. Papa, please. Ulitin kag pagpagasi ka na kayo. Saan niyo kumamot nga ramitin tayo? Denggenak, Nicole. Tsak kaya't ti makaungit kan ka. Yan sa anak nga italtalik. Sige, Papa. Sumraga ko ni tisilit ko. Iha, dahito iti ibagakken ka. Ipasnek mo ti agadal. Pagkasarak kanto iti nasaysaya at ang lalaki. At saan akas ken ni Ruben ti pangdadailam iti biyag mo. Nakadado ti assignment ko. Ngam kasanwa mayulok. Agluluak matlatan. Nagdagsan ti parukong ko. Di na namin mauwatan ni Papa. Ngam, puno nga ta. Analoko ni Rufin. Kasano pa yung makasarita. Kat pawilan nakmatan ni Papa ang makipagkita ken kuana. Anya nga tanong patasik nga awagan. Nicole, Apay, Mama? nagtaba diri daw. Kasarita ka. Sana nakatrang ka tinay daw, Mama. Iduro niya latan. Nakaukrad. Dagiti libro iti sangwanam. Ngem, nagsangsangit ka. Dakon mayulot ka kadal, Mama. Ad-ada kagura na ka ni Papang mo, no kasta. Naulpit ni Papa. Di nakmaawatan. Sika, tisan ang makaawat ka ni Papang mo. Nulugtam ta panunot mo, Nicole. Maawatam. Kas naganak, amumi no anya ti makapasaya at kung... Mama. Ala, sad kan ngagsangit. Maturog ka no di mo mayulo dagita basbasaam. Sa paam tulatan ti agriing. Anya kan aya Robin. Dandani man ang tinga ti rabi. Tapay lang ti sisangpat mo. Mapay ngamin nginururadag pa lang, manumbalwin. Sa pala pagpipuyatan niyo. Kita am ti panagsungsungbat mo. Tapno ibagakeng ka. Imay dito iti ama ti kayan ayat mo. Kat naamuan na no kasano ti kinalukom.
Anya ti ko na manong? Tinakman bugbog kawan. Sigurado nga adan apawilan ni Tata Mauricio ni Nicole ang makapagkita king ka. Kung saan na kan akayat ni Nicole. Nagbidot ka manong. Ay ayatin nakunay ni Nicole. Day tate ambong. Sana na dyan lakay ti makaipawil iti relasyon mi. Kita ti kinabastos mo. Ay na, baybayan ka kumalatan. Takita akman no kanya ti pagtungpalan ti biyag mo. Itayak kumapay lang ang nakaawid. Noon amwak adagos nga awan ti maestra tayo iti maudi a klase. Ni, masakit ka kadi. Muna kalata nga gawid, Iris. Urayok ni Rubin. Kunak manok pinawilan na kan ni papang mo ang makipagkita kan kuhana. Iris, saan ko akabailan? Nikat, agsahit ka. Excuse me, ha? Ni papatoy mawawag. Anya nga tatibagana. Hello, Papa. Sukunin ka. Talaga, pawilan ako ni Papa. Oh. Apaya, di ka sumungbat ligaw. Lading ikak, Papa. Amok apagong tandak to. No, apay nga inigdab ko ti cellphone ko. Girl, I need you. I need your love. Pumanaw ako mamutla dago si tay maganitatang mo. Ali mo kano kayat ti masinga. Rimwarak iti kwarto, iti malasing ko titimog mo. Apay Robin, Amo ka sa andak apalubusan na itidadakal ni Nicola makasaritak ti kayan ayat ko. Saan kayo nauray iti gate ti universidad? nasapa kami ang nagawid. Saan kami ang nagkuyog kini Nicole, ta sinuko ni papang na. Anya? Oh. Talaga nga ingatan dan ni Nicole. Idi ko mapayla ang rabi kayat kangawagan. Napan kano ni Papa Jabalayo? Kat si kakano tinagsarsaritaan da ni Manong mo. Pati ka matitipan ng padpadagas ni Manong Baldwin kanya. Saan ba't nga tangaramidon ti kabsat mo dayta? Anya ti kayat mo asawan? Di na ko makagura. Ay ayatan ka, Robin. Nupod no rayta. Umanugod ka kumaniti singasing ko. Sumurot ka kanya. Awan ton ti maramidan ni papang mo. Kari, agmalbaliw akon. Dayta ti kayat ko mangagankan ka, Robin. Oray kayat ko kumati sumurot ken ka. Diyaka mo. No kasano malibasak ni Papa. Kunak no di kan sumangpat Robin. Talaga nga awanan tinasayat amaramid mo iti biyag mo anya. Sika tiga punan no pa nagbartekak. No saan ka lakabsat? Amang no anyan tinaramid ko kan ka, Manong Baldwin. Awan babain mo. No saan aga po kanyak? Ang mga numatay ka ni Tipisin. Saan mo amabali na bukudan nagitisan ni Juan na panawan nagitidadakil ta? Awan serbi makabsat. Si kapay ti adda turod na mga ibagay ti dayta. Makapung tutak Manong. Dinadalnak ka ni Nicole. Kunak tupay ngayon dano ni Tata Mauricio kini Nicole dagiti imbagak may panggapking ka.
Ngam nukunam amaradal na ka ni Nicole. Saan kantong agbaligi? Ay ayatin na ko na eh. Kat saan na kami ang mapagsina na siya lakay? Awan babain mo. Maturog ka kay din. Oh. Apeasaan mo akinakuyog ni Nicolador. Pinilit mo kumara bumangon. Idawas ko ni ti pagadalan da sakbe asumra ka kiti opisina. Talaga ka di nga ingat tamo na yan ti anak ta? Idinto ta saan mo takas ta asigo ti raramidam? Pagimbagan na ito'y. Gumamangan no da kas ti ibungan ha. Masirib ti anak ta, Adora. Amo ka maawatan ng tumatlaang. Sika ti makaamo, Mauricio. At sapay la kumata di mo to pagbabawyan na gito hingar aramidam. Talpasa ko na mangan. Saan na ko nababalawan? Sa akong timapan mangriing ken ni Nicole sakbay nga gibusak. Oh. Dandanitan makadanon iti pagadalan niya. E maging gayta, saan nagpaya pinagtimkan ni Nicole? Kaguranak ka di. Sige. Punasan dagiti luwam. Nicole, patpat ken daga unay ken mamag mo. Sapay kumata maawatam tumatla ang dagitoy nga aramidak para ken ka. Sana ko na nawaya iti kahit kong aramidan, Papa. Mariribukan na. Ang mga nadagda na tsak mayulo ti agad. Ikan ka iti gundaway, Nicole. Ngam no sa anak atong palan, ladingitek. Lukas to'y matiyar aramidan yung kanya, Papa. Ang mga noan niya mati mapanlunot kong arambidan. Talaga tsak masurutan. Makasangit ang bayan. Dandani manan ti sumaro nga klasik. Maong tanaklakit di manan no awan ti assignment ko ita. Hello, Robin. Anda ka din desisyon mo? Kwa Robin. Kasano nga tana? Ang nervyosak na tana. Adadalakat nga ro na mariribukan ako. Ibagak no sa dino ti pagkitaan ta. No saan ka mauray? Kaya't nasawan, sana po nung ayayatan na. Ay, ayatan ka unay, Robin. Amangan no saan nakto na makita. Hello? Initap na ti cellphone na. Hindi mapaspasamat kan, Nicole. Tanagan kan na itayab pa yun ti papel mo. Iris, tulungan nakmana. Diyak mo't masursurutan to yung assignment ko. Anya nga minti aramid mo idirabi eh. Talagang sama at di mo mayulong tagadal. Anyaya! Makasangit ang klauna yan, di pa nakariribok ko. Kaya ito na, Iris. Nauma ako. Anya ti kayat mo asawat? Ita na panagnikak na ay ayatan na ko na. Kalpasan ti susurot mo kanyak na di palay. Awaran maramidan ni papang mo. Ay, ayatan ka unay, Robin. Ngam, kasanan ti panagadal ko. Di dapat eh, santan nga ginadayo pa'y. Nicole, Kumagan. gagahangay ti agayan ayad. Manyaman ti mapasama ka na ta. Alam mo nagtigdayaw mo.
your love.